In this video, we are going to record some sort of presentation of MBA college GTU affiliated, and this is second semester marketing management, and it's about new product development 4P. Now students would be presenting about how product, price, place, promotion is there, and they have already developed a product, a new product with ingredients and all those stuff, and it's about a bath soap. Let's see how different presentations are. Hello everyone, good morning sir. My group members are Mansi, Hina, Asha and I am Juki, and we giving presentation on 4 piece of our product soap. So the 4 piece of product is product, place, price and promotion. Here is our product, we developed this product. Here is a closure look. Now Hina. So रोज वही यूज मतलब रोज वही सोप यूज कर करके लाइक डेटॉल, संतूर एंड लक्स वगैरह वगैरह हम बोर हो गए हैं. सो हम लाए हैं आपके लिए एक न्यू प्रोडक्ट जिसका नाम है नेचुरल सोप, एंड टैगलाइन इज गिवन बाय नेचर, मेड बाय अस एंड मेड फॉर यू. And ingredients are base, soap base, coffee, vitamin E and coconut oil. मिल्क, ऑब्वियसली वी नो मिल्क बहुत ही क्लींजिंग के लिए मिल्क बहुत यूज होता है, तो हमने मिल्क इंग्रेडिएंट्स इसमें इसलिए ऐड किया है कि जितने भी हमारे फेस पे डर्टीनेस होती है उसे हम क्लीन कर सकें मिल्क के थ्रू. कॉफ़ी वो एक स्क्रब का काम करता है, तो कॉफ़ी से हम स्क्रब कर सकते हैं, ग्लो ला सकते हैं अपने चेहरे पर. और विटामिन ई कैप्सूल जो जिसका हमने सिर्फ एक ड्रॉप यूज़ किया है, और कोकोनट ऑयल हमारे चेहरे को मॉइस्चराइज करने की कोशिश करेगा, और विटामिन ई कैप्सूल हमारे चेहरे को सॉफ्टनेस रखेगा. प्राइस तो कॉस्ट है 10 रुपीज़, जिसमें पैकेजिंग हो गया, इंग्रेडिएंट वगैरह सब आ गए, और MRP है 15 रुपीज़. कंज्यूमर को हम 15 रुपीज़ में देंगे और रिटेलर को 13 रुपीज़ में. सो उनके 2 रुपीज़ प्रॉफिट और हमारे 3 रुपीज़ प्रॉफिट. एंड नेक्स्ट विल बी प्रेजेंटेड बाय आशा. Place is that where we work, where we manufacture our product and where we distribute our products and services. In the place we collect retailer shop, medical shop and supermarket. These all are place we consider. Next slide will be presented by Mansi. With the help of the promotion, we can promote our product and create awareness about our product in the mindset of customers. We can promote our product with the help of distribution of samples. We can distribute the samples to the customers. Word of mouth, it is the best promotion technique we can use. Social media, with the help of the Twitter, Instagram, Facebook, WhatsApp, etc. we can promote our product. Through vouchers, samples, coupons, we can also promote our products. Thank you. Good morning everyone. Good morning sir. We are here to present our product, a presentation which sir gave on developing a product by ourselves. So my group members are Krishna, Payal and Pooja. Unfortunately two of our group members would not be here for some unavailable reasons. So let's start the presentation. First of all, introduction. There is given a 4 piece of Golden Glow soap. Name of the soap is Golden Glow, and 4 piece of marketing mix are product, price, place and promotion, which we are going to explain in detail. So next slide will be presented by Payal. प्रोडक्ट हमारे प्रोडक्ट है ब्यूटी सोप, ब्रांड नेम इज गोल्डन ग्लो. इट इज इफेक्टिव फॉर daily skin problem like pimples, dark circle, dry skin, etc.
it used for everyone like teenagers, adult, young person, male, female, all are use this product. नेक्स्ट प्राइस हमारी प्राइस है स्मॉल सोप, मीडियम सोप और लार्ज के लिए तीनों के अलग अलग है. लार्ज है 8 रुपीज़ और हम उसको सेल करेंगे 15 रुपीज़ में. देन हमारी प्राइस मीडियम है 20 रुपीज़ और हम उसको सेल करेंगे 40 में. एंड लार्ज सोप की प्राइस 25 रुपीज़ और हम सेल करेंगे 55. नेक्स्ट स्लाइड कंटिन्यूड बाय दिशा. गुड मॉर्निंग एवरीवन. प्लेस में हम जो हमारा सोप है, जो हमारी प्रोडक्ट है, वो जिस जगह पर हम लॉन्च करने वाले हैं वो है आयुर्वेदिक हर्बल क्लिनिक है, रिटेलर्स है और कई वेबसाइट्स भी है जैसे कि अमेजन और फ्लिपकार्ट है. मेडिकल शॉप्स में भी ये सोप हमारी अवेलेबल है और हम सुपर मार्केट में भी इसे लॉन्च करने वाले हैं. नेक्स्ट स्लाइड विल बी प्रेजेंटेड बाय पूजा. प्रमोशन. बाय द वे वी प्रमोटिंग अवर प्रोडक्ट लाइक जैसे कि हमारा प्रोडक्ट सोप है तो हमें बहुत सारे सेवरल वे है जहाँ से हम प्रोडक्ट को अपने प्रमोशन कर सकते हैं. जैसे कि ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट जैसे कि इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक. बहुत सारे यंगस्टर के बारे में बोला जाए तो इंस्टाग्राम बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं तो हम पेड अप प्रमोशन देते हैं उनको जिससे हमारे प्रोडक्ट का प्रमोशन हो. डायरेक्ट मार्केटिंग भी हमारी कंपनी करती है कि जिससे डायरेक्ट कंपनी से टू कस्टमर को डायरेक्ट हमारा प्रोडक्ट पहुंचा सके. उसके साथ न्यूज़पेपर में भी हम अपना एडवर्टाइज करते हैं जिसके प्रोडक्ट के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस हो. टीवी एड्स भी देते हैं जैसे कि आपने देखे होंगे बाकी सब सोप्स के एड्स. उसके साथ हमारी एड्स भी होती है टीवी एड्स जिससे ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर उसके बारे में जाने. जो न्यूज़पेपर या इंस्टाग्राम नहीं यूज़ कर सकते वो टीवी एड्स के थ्रू देख सकते हैं. डोर टू डोर प्रमोशन हमारा होता है. डोर टू डोर हमारे कस्टमर जो हमारे एम्प्लॉयज़ होते हैं वो डोर टू डोर जाते हैं हमारे प्रोडक्ट को लेकर. वो कस्टमर्स को देते हैं, उनको सैंपल एज अ सैंपल डिस्ट्रीब्यूटर के रूप में देते हैं जिससे वो सैंपल यूज़ करें और उनका प्रोडक्ट कैसा लगा और उनको प्रोडक्ट के बारे में जो भी हमको इन्फॉर्मेशन उनके रिगार्डिंग मिले तो वो हमको मिलती है. तो इस टाइप से हम अपना प्रोडक्ट की प्रमोशन भी करते हैं. सो थैंक यू सो मच. Morning everyone, myself Ruby Modi and these are my team members Saurabh Patel, Menu Makwana, Chirag, Dharti Panchal and Dharmik Pausar. This is our product. Our soap name is Baileys and Hades. Take a closer look of our product. Here it is. And now my team member will continue the presentation. Good morning sir and all of you. Product name Baileys and Harding soap. Product vision and objective. Vision laying the benchmark of excellence in producing high quality organic soap. ये जो high quality वाले organic soap होते उसमें उत्कृष्टता का मापदंड होने का बहुत जरूरी है. प्रोडक्ट विजन टू प्रोवाइड वेल फॉर्मुलेटेड चेक एंड टेस्टेड ऑर्गेनिक सोप टू द कस्टमर. ये जो ऑर्गेनिक सोप जो कंपनी में जो प्रोडक्शन किया जाता है उसमें उस प्रोडक्ट को चेक और टेस्ट करना पड़ता है और बाद में मार्केट में सेलिंग किया जाता है. Objective to assess current organic soap industry to determine right marketing schemes in order to make business successful and profitable. Business में successful और profitable होने के लिए ये सोप का जो कंपनी होती है उसमें न्यू फीचर्स, न्यू टेक्नोलॉजी, न्यू ट्रेनिंग और एनी अदर प्रोडक्ट की कंपैरिजन में हमारी प्रोडक्ट में सर्विस प्रोवाइड करनी पड़ती है और तो ही प्रॉफिटेबल और सक्सेसफुल होगा. नेक्स्ट स्लाइड प्रेजेंट कीजिए. Market and target segments. Market segment is age, gender and skin type. स्किन टाइप्स लोगों की अलग अलग होती है. किसी की ड्राई होती है, किसी की ऑयली होती है
तो ऐसे ये सब लोग यूज कर सकते हैं। टारगेट सेगमेंट अर्बन एंड सब अर्बन, अपर मिडिल क्लास। मार्केट मिक्स एंड स्ट्रेटेजीज फॉर पीस। फर्स्ट इज अ प्रोडक्ट। हमारा प्रोडक्ट है वो ब्लेलिश एंड हार्डिंग सोप है। सब लोग कॉमन यूज करते हैं, जिसमें कोकोनट ऑयल, ऑलिव ऑयल एंड प्लाम ऑयल एक्सेट्रा वो सब यूज करते हैं। और हम डिफरेंट टाइप के एलिमेंट्स यूज करते हैं। ड्राई नेचुरल फ्लावर्स, सूखे प्राकृतिक फ्लावर्स, फ्रूट्स एंड एक्सट्रैक्टेड फ्रेगनेंस जो सुगंधीदार होती है। जोजोबा वेनिला एंड आलमंड ऑयल, विटामिन ई कैप्सूल जो स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है। ऑर्गेनिक सॉफ्ट फॉर्म्स, नो प्रेसरेटिव कलर्स एंड ऑर्गेनिक एलोवेरा। नेक्स्ट स्लाइड बाय Pricing. Here are the components, quantity and price of the product. We use distilled water 6 ounces and it costs us 15 rupees. LYE is a type of chemical which is good for the skin. It is used 2.25 ounces which costs us 40 rupees. Jojoba oil 5 ounces, it's 20 rupees. Vitamin E 6 ounces, 15 rupees. Vanilla and almond oil 7 ounces, 30 rupees. The total, this is the product, these are the quantity we use to make 6 soaps and it cost us 110 rupees, which we divide by 6 and it cost us 18.33 per soap. And we add the packaging 1 rupees, which cost us around 20 per soap, and the profit margin is 15 rupees, so the selling price is 35 of the product. Promotion and placing. We promote our product through advertising through print media in newspaper and magazines, broadcast media, TV and movie hall, display media, billboards and hoarding. Direct marketing. Direct marketing, it is useful to interact with the customers directly. Interactive marketing is a marketing which we use to interact with the customers face to face and we get the feedback on the product. Next slide will be presented by them. प्राइसिंग ऑफ कॉम्पिटिटर्स। डव साबुन है वो 35 रुपीज़ में 75 ग्राम मिलता है, और पियर्स है वो 30 रुपीज़ का 30 to 25 और 80 ग्राम मिलता है। और मैसूर सैंडल है वो 30 रुपीज़ में 75 ग्राम आता है, और लक्स है वो 25 रुपीज़ में 60 ग्राम आता है। और शॉर्ट एनालिसिस, स्नैक हर्बल और ऑर्गेनिक स्किन फ्रेंडली एंड अवेलेबल फॉर ऑल स्किन टाइप। वो हर्बल और ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है, वो ऑल द स्किन टाइप्स के लिए वो अवेलेबल है। और वीकनेस, वो रेसिडेंट्स बाय दोज हु फियर टू यूज ऑर्गेनिक प्रोडक्ट। कुछ लोग ऑर्गेनिक प्रोडक्ट यूज करने से डरते हैं। अपॉर्चुनिटी, हाई CAGR compound annual growth rate of stock market and trade competitor from exiting organized shop. Thank you. Sir and hello friends, my name is Vidhi Thakkar and my group member name is Pooja Goswami, Purvi Solanki, Priyanshi और Kinjal और Mansi. Here we developing natural herbal shampoo. Herbal shampoo. Its name is Revive Herbal Shampoo. Next slide by continue. Start. Good morning everyone. Myself Pooja Goswami, and this is our logo and tagline of the product. This is labeling and packaging of the product. This is front side and back side, that is our product. Vision of the product is reviving your hair and spirit with the power of nature. Our vision is to help you feel confident and beautiful every day. And vision of the product is provide high quality product with greater customer value and satisfaction. What is Revive Herbal Shampoo? This shampoo is
created for today's generation, where we are using too much of chemicals for our scalp, which is damaging our cells. So this is an Ayurvedic herbal shampoo which consists of only Ayurvedic and herbs. The next slide will be continued by Pool. Hello everyone. Here in Revive Herbal Shampoo we had used some Ayurvedic ingredients like amla, shikakai, bringraj, nimbu chhal, kachur, jatamasi, mulethi powder, jasud phool and neem chhal. The core Ayurvedic ingredient of Revive is amla. Amla is good at boost your hair growth. Shikakai is an excellent natural cleanser that can remove dirt, oil and extra impurities from your scalp. Bringraj can slow down graying. Mulethi can adding extra shine to your hair. Hibiscus can deep conditioning your hair. Neem can reduce dandruff. There are many benefits of using Revive Herbal Shampoo. Reduce hair thinning and hair fall, treat dry scalp and frizzy hair, rejuvenate hair. इसका मतलब ये कि हम ना आपके हेयर की कायापलट कर सकते हैं इस शैम्पू के थ्रू और promote hair growth, add shining to your hair and anti hair fall. Next slide will be presented by The marketing mix and strategy of a product. The 4-piece product: price, promotion and place. First is product. The key ingredient of our product is herbal and Ayurvedic based. It is paraben free. Paraben is a chemical compound which destroys our scalp, make it so much dry, and this also leads for some kind of cancers also. So these parabens are not in our product, and no artificial oils. We have not used any kind of palm oil or any vegetable oil in our product. There are no side effects due to this is being an Ayurvedic product. There are no side effects and solution for all kind of hair problems. So next one is price. We reasonable pricing policy while being distinctive with compared to the competitors. While seeing the competitors in the market of our product, we had decided a very reasonable price, keeping in mind the competitors, and volume discounts and wholesale pricing. When there is bulk purchasing and volume purchasing, we had made that there will be some discounts, and wholesale pricing also has been made. And cash and early payments also will be a plus point. If there are any cash and early payments of the product while purchasing, then also they will get some kind of discounts. And the retailing price of this is $299. Our product is 200 ml and the retail price is $299. Wholesale price is $209. The profit margin when there is business to customer B2C, the profit will be 50%, and profit margin when if it is business to business sale, then profit margin will be 30%. And the total manufacturing expense including ingredients and labeling and bottle and everything, we had incurred expense of 150. The place availability extended till distribution channels including online, retailing website, offline retailer, general stores, salons and supermarkets. Focusing on region of targeted audience. We had made this product available to the all channels. Online retailers are Amazon, Flipkart, and offline retailers in the market and general stores and salons and supermarkets. And we had focused on targeted audience. Our targeted audience is rural area audience, rural area people, because they have belief in herbs and Ayurvedic products. And promotion, we can promote our product through social media marketing like Instagram, Facebook, Twitter. We can promote our product by providing ads on it. Influencer marketing, collaboration with the influencers on Instagram and making paid promotions, collaboration with salons. By promoting the salons, we can promote the we can feature those salons by using our product, and mostly targeted rural area, branding and advertise. So
So the final conclusion: the herbal shampoo market is growing. Consumers are increasingly interested in natural and organic products. By applying the 4 P's of marketing, Revive Herbal Shampoo is created which meets the needs of customers, set a competitive price, distribute it effectively, and promote it to the target audience. Thank you. Good morning, sir. Good morning, everyone. I am Akshat Shah, I am Rishi Panchal. and we both are the leaders of this group. And our team members are Priyanshu Darji, Nandini Rajput, Priyanka Chauhan, and Purva Gajjar. And we made a soap, our product, and I give a closer look of our product. So we are here to give a presentation on 4 P's of marketing mix, which are product, price, place, and promotion. So we describe about our product. Today our product is a handmade soap which named Hazel, which contains a natural ingredients or a natural herbs we can say. And we provide other soap varieties which are of neem and turmeric, aloe vera and neem, orange and lemon peel. Particular about this soap which have ingredients, and this is made up from a soap base in which we add a neem leaves juice and turmeric to it. Our soap is useful for all the skin types and all the gender. Our targeted market is customers who have skin disease or skin infection we can say. So sir, we have different marketing strategies, but our most of marketing are done by our customers because customer recommended our products to other customers. So sir, we want to make a small act of it how customers recommend our products. Here sir, Hey Rishi, how are you, my friend? I am fine. What about you? I am also fine. I have said you are starting a new job. Yes, I have a new job, but actually my job is doing fantastic, but I have some problems, issues. It's okay, but why are you looking tense? I am just say I have issues that from last few days there is more heat in the atmosphere, and due to dust particles I have skin rashes. So what can I do? I don't understand. I consult 2 to 3 doctors, but their medicine can't affect on my body. That's the problem, but I have a solution. What solution? Did you hear about Hazel soap? I hear that company's name, but I don't use their products. No, I recommended you to use it because it contains natural ingredients. Okay, are you sure that? Just answer. So sir, our customers are recommended our products in this way. So next slide, please. Priyanshu come and explain that. Price is the most affected in board base because customer price लेकर ही कुछ खरीदते so to make our product like we take example of our product neem soap, we cost around 40 rupees per soap, in which it includes the materials soap base, neem, leaves, turmeric and fragrance, labor and salary wages, overhead, molds, electricity expense and other overhead and other small expenses. Our soap, our product MRP is rupees 55. It will sell directly to the customer. We have margin of profit of 15 rupees. If we give to the distributor and they sell to the wholesaler, then the profit is divided. We get margin of 7 rupees and distributor get 5 rupees and wholesaler get 3 rupees. If the distributor sell to the reseller, then we get margin of 4 rupees, distributor get 5 rupees and reseller get 6 rupees. This is how the cost of margin is divided in our single soap. Next slide presented by Priyanka Chauhan. The third P of marketing mix is place. We are currently operating in Ahmedabad, so we have distributor networks to available our product to wholesalers and retailers, and the customer outside Ahmedabad can also place their order to our website. We can deliver the product to their doorstep with some charges for incurred for shipping. And our soaps are available at medical stores and also at general stores. Next slide will be presented by Purva. Our 4 P's is promotion.
First, social media marketing. Social media marketing is a huge platform to promote our product. Email marketing, from email marketing, we are aware our customer of, like example of to promote our products, updating our website, advertise a full return policy, free samples, discounts code, early access for loyal customers, and measure for your success. Next slide will be presented by Nandini. जैसे कि आप सबने देखा, वी आर डीलिंग इन द सोप्स विच आर ओनली मेड इन natural ingredients, and we do some small surveys, and then we are get feedback from the customers, and customers are also very happy to use our product. And the feedback from the customer is that the company have to made a new products to face wash and paper soaps and hand wash. The paper soaps are the most demanded ones, so currently we are working on it. And you also know the government promote the ban of plastic bags, so we are using papers for our soap and products. Thank you. Hello everyone, good morning. Myself Nikita Rajput. These are my team members Mansi Yadav, Akansha Rao and Shreya Parmar. We are here to give presentation about the 4 P's of a product which we have made by ourselves. Introduction of the marketing mix of 4 P's. The 4 P's are a marketing mix comprised of 4 key elements: product, price, place and promotion. The 4 P's are meant to help marketers consider everything about a product or services when they are deciding how to market it for their business. Now for the next slide, I would like to call Akansha on the stage. Hello everyone, I'm Akansha. Primary goals: product. How does your product meet your customers' needs? Price: what is the value of your product? Place: where are customers looking for your product? Promotion: how can you differentiate your product from competitors? 4 P's of soap. Our product name is Niam's Herbal Soap. So this is our closer look of the product. Basic ingredients which are used to make this soap is soap base, aloe vera, rose water and vitamin E. Fraction of soap. To prepare this soap, first we take 3 tablespoons of aloe vera gel, and we add rose water, vitamin E and basil leaves, and we mix. After that we mix it well, and we add melted soap base and freeze it for 1 hour. After 1 hour, the soap is ready to use. Good morning everyone. These are features or benefits for our soap. Niam's is a herbal soap made with soap base and aloe vera, rose water and tulsi leaves. The aloe vera is a very well used for our dry skin. It gives smooth skin and it's effective for everyday skin problems. It has basic cleaning and antiseptic properties in it. It helps in pimples as well as discovers freedom for body odor and skin infection. Our target audience are youths and children, old citizens, women and girls of all ages can use it. People with sensitive skin, people who want to avoid certain chemicals, and everyone who is curious about any skin related problem about this soap. Our soap is priced in manufacturing price is small soap is 3 rupees and medium soap 6 rupees and large soap is 10 rupees. Our maximum retail price is small size soap is 10 rupees and medium size soap is 20 rupees and large size soap is 30 rupees. Next slide. Bye, Shreya. हेलो गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। प्रमोशन, आपने वो कहावत तो सुनी ही होगी, जो दिखता है वो बिकता है। हमें हमारे प्रोडक्ट की मार्केटिंग करनी है, हमारे प्रोडक्ट सभी लोगों के साथ पहुंचानी है, तो उसकी वजह से उसकी वजह से हमें एडवर्टाइजमेंट करनी होगी। एडवर्टाइजमेंट करनी होगी। अभी
आजकल के सोशल मीडिया बहुत चल रहा है। सोशल मीडिया में हम इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब में अपनी प्रोडक्ट का प्रमोशन करते हैं। प्लीज़ हमारी प्रोडक्ट जनरल स्टोर, सुपर मार्केट और ब्यूटी स्टोर में अवेलेबल है। With the completion of 4-piece strategy, our marketing mix of Niam's herbal soap comes to an that it's a complete product for the market as well as from consumer perspective. The price of the product is affordable to consumer and the service perfectly to hit their target audience and industry in order fully their needs and demands. Good morning everyone, how are you all? I am fine. Today the topic of our presentation is developing a bathing soap. This is closer look of our bathing soap. As a leader, my responsibility is met by group members Vidhi Kanani, Shishal Suthar, Esha Darji, Archie Patel and Kruti Thakur. They will present our presentation and we have created also an advertisement and pamphlet of our soap. First of all, Vidhi Kanani will come to present our presentation. Good morning everyone. This is the fourth piece of marketing. Product price, place and promotion. Krishna bathing soap. Our bathing soap name is Krishna. We have kept name Krishna with our group members first letter. Quality. Our best quality is this product used all age group and under the total fatty matter 60% of under BSI guideline and under grade 2. Packaging. This is the packaging of our product and this packaging is reduce, recycle and environment friendly design. Under marketing, oval and circle shape soap are available, but we have made star and flower shape. Next slide and over to Archie. Price. Our product price is 30 rupees per soap. Wholesale price is 270 rupees per 10 soap with 10% discount and payment plans are online and offline both are available. Next slide. रिटेल लोकेशन डिस्ट्रीब्यूशन हम जनरल स्टोर में जाके भी हमारा प्रोडक्शन कर सकते हैं। ऑनलाइन डिलीवरी कोई ऐप के थ्रू भी हम ऑनलाइन डिलीवरी कर सकते हैं। मार्केट प्लेस शॉपिंग मॉल से ऐसे मार्केट प्लेस में भी हम अपना प्रोडक्ट कर सकते हैं। शॉपिंग मॉल में भी हम अपने प्रोडक्ट करके उसको भी कर सकते हैं। और पब्लिक पार्क जैसे कि मार्केट है, शॉपिंग मॉल है, वैसे मार्केट प्लेस कर सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड हैंड ओवर बाय Promotion, advertising, public relation, personal selling, pamphlets, hoarding, newspaper. हम पैम्पलेट भी न्यूज़पेपर में दे सकते हैं जिससे हमारी एडवर्टाइज हो सके कि हमारी प्रोडक्ट ये है, आप सब यूज़ करिए। हम सब होर्डिंग भी लगा सकते हैं जिससे ज़्यादा प्रमोशन हो सकता है हमारा। पैम्पलेट्स, पर्सनल सेलिंग, हम पर्सनली सबको सेल भी कर सकते हैं हमारी प्रोडक्ट की आप यूज़ कीजिए, फिर हम उनसे रेटिंग भी ले सकते हैं। और एडवर्टाइजिंग। Next slide, hand over by the Asia. Advantages of soap: improve blood circulation, remove dead skin cells, keep moisturizing, skin protection, suits all skin types, and growing skin.
our future coffee shop. Good morning, everyone. I'm Nitika Panchal. My group members are Shruti, Shwati, Shweta, and Gati. We are here for presenting our new product. There are 4 P's of marketing mix, which are product, price, place, and promotion. Next slides presented by Shwati. Good morning, everyone, and sir. My name is Shweta. It is a closer look of product. हमारी प्रोडक्ट का नाम है गोल्डन ग्लो 10 डिम्पल शॉप। उसमें हमने इंग्रेडिएंट्स ऐड किया है पोटैटो, हनी, टर्मरिक, रोज वाटर एंड कॉफ़ी। और उस शॉप का क्वालिटी है कि स्किन डार्क सर्कल रिमूवल करता है, स्किन को ग्रो करता है, और वो फीमेल और मेल सब यूज़ करता है और वो फेस पे और बॉडी में यूज़ हो सकता है। और नेक्स्ट स्लाइड कंटिन्यू बाय श्रुति। Good morning. Our price of product is 45 rupees per soap. Cost of product actual cost जो है वो 25 rupees और डिस्ट्रीब्यूटर और होलसेलर का प्रॉफिट 5 rupees per soap और हमारा प्रॉफिट 10 rupees। नेक्स्ट टाइम प्रेजेंटेड बाय स्वाति। P is promotion. Promotion डिफरेंट टाइप से कर सकते हैं। एडवर्टाइजिंग, पैम्पलेट्स, होर्डिंग्स, न्यूज़पेपर एंड डिजिटल मार्केट। सोशल मीडिया के थ्रू इंस्टाग्राम में भी एडवर्टाइज कर सकते हैं। पैम्पलेट्स डिस्ट्रीब्यूट करके भी हम हमारी प्रोडक्ट के एडवर्टाइज कर सकते हैं। पैम्पलेट्स डिस्ट्रीब्यूट और एडवर्टाइजिंग मैंने सोशल मीडिया पे एडवर्टाइज करके हम हमारी प्रोडक्ट का प्रमोशन कर सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड हैंड ओवर बाय 30। प्लेस, रिटेल एंड लोकेशन, डिस्ट्रीब्यूटर, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, शॉपिंग मॉल, जनरल स्टोर में हमको मिलता है, मेडिकल स्टोर में मिलता है, जैसे मॉल में मिलते हैं, सब जगह ये ब्रांड शॉप मिलता है। हमारी डेडलाइन इज ब्यूटी दैट लव। Good morning, everyone. My name is Harish Trivedi. My group members are Karan, Sushil, and Abhishek. Our product is Divine Day Soap. Closer look of our product. Four P's of our product: product, price, place, and promotion. Next slide will be presented by Karan. Our product is step with changing the trends and evolving beauty needs of consumers. The consumer offer an existing range of soap, body wash with unique elements. हमारे प्रोडक्ट में डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्राइस में प्रोडक्ट अवेलेबल है विथ यूनिक एलिमेंट। बाथिंग द मोर पीसेबल, नहाने में आपको मजा आएगा। रेंज स्किन बेनिफिट्स ऑफ अ प्रोडक्ट इज फॉर्मिंग, फेयरनेस एंड मॉइस्चराइज। नेक्स्ट स्लाइड प्रेजेंटेड बाय जोशी पंचा। Made olive oil, rose water, rose seed oil, soap base, rose excellent oil, rose camel dew. And over to प्राइस। हमने हमारी जो प्रोडक्ट है वो प्राइस को ध्यान में लेकर लॉन्च किया है। इससे हम ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को, मिडिल क्लास कस्टमर को टारगेट कर सके और उनके पास हमारा सोप पहुंचा सके। इसके लिए हमने लो कॉस्ट और अच्छी क्वालिटी वाला सोप बनाया जो हमने घर पे बनाया है। तो उसकी स्टार्टिंग प्राइस 40 रुपीज़ से शुरू होती है। नेक्स्ट प्राइस तो प्रेजेंट अभी Please, we have a very good distributor network with over 1.4 million followers from different social media platforms. We follow the traditional mechanism of the distribution. Channel it deals with the distribution to supply to the wholesaler and
then it turned into supplier. The retailer, they provide the product to the ultimate customers. Good morning and greetings all of you. My name is Mahek Patel. I am here with my team to make a presentation. We have created a soap. First, just out of curiosity, let me tell you a fact that first use of soap is done in 3000 BC, around 5000 years ago, or in other words, we can say start of Kali. Let's start. Here. Our brand name is Nair and Care. Our product is soap. In our product, we have used sunflower oil. The benefits of sunflower oil are uncountable. The benefits of sunflower oil, which helps our skin to decrease wrinkles, can grow our face, and many more things. We can also offer a variety of products like skincare, hair care, body scrub, and many. Next, I will present the best. Marketing mix में second we have price. There are different kind of price are available like production price, selling price, wholesale price, retailer price, and discounted price. Production price is low and other price is higher than production price. Our profit margin is around 35%. And next slide is presented by प्लीज हमारा प्रोडक्ट वो खुद की वेबसाइट अमेजोन और फ्लिपकार्ट के साथ बेचा जा सकता है डिस्ट्रीब्यूशन में थ्रू रिटेलर्स। हमारा प्रोडक्ट अलग अलग जगह पे डिस्ट्रीब्यूट करके उसके बाद भी बेचा जा सकता है। मेडिकल स्टोर्स पे भी अवेलेबल है और सुपर मार्केट लाइक डीमार्ट, ओशिया मार्ट एंड मैनी मोर जगह हमारा प्रोडक्ट मिल सकता है। प्रमोशन में हम फर्स्ट टाइम प्रमोशन हम इंस्टाग्राम से परचेज करते हैं, सोशल मीडिया से परचेज करते हैं, फिर डोर टू डोर मार्केटिंग करते हैं। डोर टू डोर मार्केटिंग में हम कस्टमर्स को फ्री सैंपल्स देते हैं जिससे उनको अच्छा मिले। डिस्काउंट कोड हम लोग वेबसाइट पे डिस्काउंट कोड अप्लाई करते हैं जिससे कस्टमर को अच्छा बेनिफिट मिले। अर्ली एक्सेस फॉर कस्टमर्स, नए एंड रेगुलर कस्टमर को हम लोग हमारी जब भी प्रमोशन हो और प्रोडक्ट का लॉन्च हो तब उनको पहले ही वो प्रोडक्ट मिले। इसका Our product slogan is Red like a diamond and care like a mother.